Als Sportevenement organiséiert d'IFBB, International Fitness a Bodybuilding Federation, all Joer Concoursen, bei deenen d'Athlete vu ganz jonke Jore bis hin zu Master Bodybuilding Champions déi maximal Erwaardungen un déi mënschlech kierperlech Muskelentwécklung a gesonder Harmonie representéieren. Den 8 Oktober war zu Rued-Sir esou e Concours. IFBB Diamond Cup Luxembourg, wou d'Athleten an d'Athletinne sech a verschiddenen Disziplinne presentéiert hunn. An der Hal selwer hate sech och vill Frënn aus dem Sport, aus dem Fitness an aus dem Bodybuilding Rendez-vous ginn. Mir vu Sportstudio TV hunn hei e puer Biller agefaangen, Sou dass dir iech och e klengt Bild heivunner kënnt maachen. Ok, Front Pose. Als Supplément-Training zu anere Sportaarten wëssen d'Sportspezialiste scho laang, dass Bodybuilding-änleche Kraafttraining an Ernärungstechniken eng wesentlech Roll bei der Virbereedung zum Sportler spillen, fir kënne konkurrenzfäeg ze sinn. En ugepasste Muskelopbau hëlleft dem Sportler oder der Sportlerin och de maximale Potenzial an all Sportaart auszeschöpfen. Fitness a Bodybuilding sinn déi ideal präventiv Therapie fir Anti-Aging. Tatsächlech dréckt sech och den Alterungsprozess kierperlech duerch de progressiven Ofbau vun deene moren Kierpermassen aus. And face in front. Hold your stance. Right again. Camila Rosen. That's for the females. Now the picture with Camila and Cristina. Fourth place goes to Dries de Shepherd, Belgium. And the top three athletes and medalists. Third place, bronze medal, Jens de Klerk, Belgium. And the final decision is involving two athletes from uh, Germany. Second place, silver medal, Julian Graf. Fifth place, Dries de Shepherd. Fourth place, Physique Division. Card, Elite Pro Card, is one Elite Pro Card presented uh, by Mr. Guy Ridel, the president of the Luxembourg Federation. Félicitations, Maxime. Und Bauch rein, Flo. So wichtig. Ja, Flo zu mir. Und alle mal angucken. Sehr gut. Front pose. Sehr gut. Sehr gut. Ruhig mal wieder schließen, dann Ja. öffnen. Ja, Hohlkreuz, genau. Und Rücken auf. Thank you. Arsch nach, Arsch nach hinten. Bleiben, Laura. Jawohl. Hände, Schatz. Weiter, Lena, weiter. Komm. Komm, Hände. Und weiter, Manu. Immer lächeln. Immer lächeln. Lächeln schon. Sehr gut. Hier nach außen und auf die Next date, top 6 will be back for the finals. Hold your stance, judges. Arm tiefer. Facing front. Ja, stark. Außen und freundlich. Sehr gut, Annalena. Quarter turn, ladies. Sehr schön. Hier nach außen. Weiter, hier nach außen. One line up, please.